Надежда Афанасьевна, изеннер, ам піс чоохтасчабыс мында. Минің мындағ сурығ. Сірер интернетте удаа поларға килісче бе сірерге, чох па? Изеннер, кӱніңізде, тоғыс хоостыра интернетте хазынарға киліспинче. Хайдағ сайттарға сірер чӧрчезер? Алай электронный почтаны на тузаланчазар ба? Электронный почтаны хайди дее тузаланчам. Паза пу официальный сайттар, хайдағ кирек полып парча тоғыс хоостыра. Ну, кӧрімге алза. Министерство культуры Хакасии, официальный портал Республики Хакасия, Дом литераторов сары. Анаң андар кӧрче, хай пірееде Министерство культуры Российской Федерации кірерге киліс парча. Российский фонд культуры. Андағлар ла. А нименең чізе, смартфон хоостыра интернетке чӧрерге килісче бе, чох па? Телефон пастыра. А телефон хоостыра, смартфон хоостыра, анда пар социальные сети, вот андар кӱніңізде алып пар килісче кирек. Телефоннаң, я? Я. А ютубтаң тузаланарға? Толкым читпинче анда. Так, ну, сірернің андағ канал чоғыл сағам, я? Чоғыл. Ну, сағынчам, ниме ӱгренербістер ютубтаң. Ну, пу мындағ тимнегліг кӧріг полды, піс аны кӧріп, сам ютубта, ӱнетін кем аны кӧрче, алай кӧрер бе, мындағ ӱгредіг оңдайынаң піс сам итчебіс. Кізілер одырчалар, я, мында. Піс ӱгренчебіс ютубта канал идерге.